Hwnkhe oroni o ang puila o no swngani muchungo, omo hai khe porompora norok phailai hwnwi ano tei phano nwng bai kok lagam salai phano nwng samani tongo. Hinkhe omo bophoroni simi norok hai khe hodano, hodani khukphang mawi tei hodano hai khe chubachu rwui phailai babani mungwi. Omo tabukni singya, ani chuchu, chuchuni bupha tei si swkang sing si khlaijak. Hwnkhe aphano just ang omono no sanai, tabuk ani chuchuni bupha. Chuchuni buphani sing sai khna phai, khna rwsnai, hwnkhe chuchuni buphani bumung khe Gahanondo. Gahanondo. Gahanondo tei boni bwsarok, Gahanondoni bwsarok hwnkhe tabuk chini ani chuchuni bumung khe Ganga Kumar tei Surohori, Bindabala. Last o boroni takhuk o tongo Chandra Bhakta. Last bo harego jokhon mwtai khokjak phuru aphuru bo sanari ha chuchu ani chuchu thaithak. Nini chuchu bwsa. Chuchu bwsa.